Nih, Abdullah bin Saba nih. Dengkinya kepada Utsman bin Affan. Mencari-cari kawan, mencari-cari sahabat ke Basrah, ke Mesir. Nih, untuk meruntuhkan, menggugurkan Utsman bin Affan. Kada gampang-gampang dengkinya. Sampai terbunuh Utsman bin Affan. Tapi beliau dijamin Rasulullah surga. Urang dengki kada lagi mencaci maki, tapi bahkan sampai membunuh. Nah, jadi kalau pian, ulun, urang mandangkii kita, qalbin salim, sejahterakan hati kita. Jangan dendam dengan dia. Nah, kalau perlu tukarakan cincin, barii. Nah, Nur, aku memberi cincin, Nur ai. Sakantungan plastik. Napa aja sih memberi cincin? Ai, Kak, hajat kok. Padahal sidin mendangar pada nitu menyambati sidin. Mengatakan, ih, aku bakas mencaci sidin. Karena nang pahala nang mencaci kita dijulung kanu kita, dusa kita dijulung kanu inya. Tahu rasa di mahsyar, amal nang ituannya sedikit, urang menjulungi urang ha. Hari-hari manguya urang aja gawian. Sambahyang nang babalang hadanganan, balang malam banyak guring pada ibadat, hanya gawian urang disambati, nang kita nang disambati sabar, handak selamat di yaumil mahsyar biqalbin salim. Imam Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, "Ma wasaltu ilallah," aku ni kada sampai kepada Allah, bi qiyamil lail, dengan sebab aku salat tahajud tiap malam, wa bi siyamin nahar, dengan sebab aku puasa siang hari, walakin wasaltu ilallah, tapi sampainya aku kepada Allah bil kiram, murahan, bil kiram, penderma, bil kiram, penyedekah. Tiap hari bersedekah. Nang utama cucu saurang dulu. Karena jar Rasulullah, bersedekah itu kepada kerabat itu lebih besar pahala daripada bersedekah kepada miskin yang lain. Kalau miskin yang lain disedekahi kama Rasulullah, kama qala Rasul, itu pahalanya cuma satu sedekah. Tapi kalau sedekah kepada zatur rahim, apa, kepada rahim, kepada keluarga, itu lebih besar dua kali lipat. Nih anak siapa nih? Anak Samad. Nih sana anak Kipli. Cok, sini, Cok. Napa nih? Nah, duit. Uma Rahman mencium. Nih, makasih nih lah. Isuk bari aja pulang nih ai. Nah, ini, nah, angkin. Cucu memaraki ka warung, mahinggur. Bulik. Oh, baparak ke sini. Uma, tasumbalit bukah nih. Jangan nukarkan untuk malah disusir, malah disuruh bulik, si bakhil. Nah, jadi ujar Imam Abdul Qadir Jailani, sampai ku makam kepada Allah dengan sebab kiram. Kiram itu murahan, jangan pelit hidup. Nih, gula pais sembilan biji. Ujar anak, anaknya Inur no. Ma, bari Ma tuh Acil Timah leti. Lawan Acil siapa tuh? Punya Kipli. Bari ipang, Ma, dua buting saurang. Kita sembilan putung empat, masih lima. Lima nih, Ma, kita berdua. Abah mati pang sudah. Dua bigi setengah pais. Hantam satrup sebutul. Kanyang. Cerita kadang-kadang kada bujur. Ada kawan ulun becerita pengantin hanyar. Pengantin hanyar ini malam pertama handak mengadakan, kalau bahasa anak muda tuh, surprise. Surprise, surprise. Kejutan, kejutan. Handak membahagiakan bini. Tulak ke pasar betukar durian. Tapi menukar durian sebiji haja. Karena kada beduit. Tapi handak jua membahagiakan bini. Jadi manukar durian nang balum langkang. Karena mun sudah langkang kan tahambur baunya. Ipar banyak. Ikan kapar masak kuning, banyak ipar ulah paning. Pak kada paning di mana membuka durian. Besungkup di higa lawang baunya keciuman. Akhirnya nukar nang masih pisit, nang balum langkang. Dibungkus pisi-pisit. Kaina rencana tangah malam mambuka di kamar baduduaan. Cuman kamar ni basebelahan wan mintuhaan. Maka dindingnya terplik nang 3 mili itu pang, tipis. Sadikit haja bagarak di sebelah kedengaran mintuha. Jadi masuk ka kamar beranai kaya kucing maintai tikus. Kada wani bagarak kada. Sakalinya sudah tengah malam. Dikira minantu mintuha sudah guring. Kaganangan di durian tadi. Babisik nang laki. Ujar nang laki, "Buka, Ding. Buka." "Noh, noh, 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 noh," jar nang mintuha. "Kenapa? Kekanakan nih." Rupanya belum guring nang tuha tadi. Maka handak membuka bepadah-padah pulang begitu. Sakalinya membuka, "Pisit bangai," jar. "Nah," jar nang laki, jar mintuha, "Iya dah ne." Sakalinya, "Paksa, Dingai," jar. Sakali dipaksa, "Karas bangai." "Nah," jar nang mintuha, "Gawat ne. Hanyar tajapai sedikit sudah karas ha," pikir nang mintuha. Padahal kan durian. Durian tu karas, kada kawa dibuka. Oh, jar nang laki, "Paksa, Dingai." Sakaras-karasnya dipaksa. Maka pisit. Sakalinya tagulimpas maingkuti durian tadi, tangan kana duri. Taaduh, "Aduh, Bang," jar, "sakit. Nah, badarah." Ham tu jar nang mintuha gawian. Kada sanunuh lalu. Kada samparaka lalu gawian. Napa dipaksa-paksa begitu. Lalu badarah. Sakalinya jar nang laki, "Oh, mading nyamannya ai." "Heeh, deh mati mintuha kau kenyamanan, ambat anakku badarah," begitu. Sakalinya minantu tadi besurah pulang, "Coba pang, Ding," jar, "tawari mama, luku handak ha jua." "Wah," jar mintuha, "kurang ajar minantu nih." Handak manyabalah pulang begitu. Padahal kan kisah durian. Tapi kan mintuha lain. Mendengar cuman, kada menyaksikan langsung, tasalah jua. Makanya kita ni jangan pati menceritakan tentang orang lain kecuali kebaikannya. Yang kedua, wa wasi'ahu baituhu. Bauntung sangat ujar Nabi orang nang di rumah tangganya merasa luas, merasa tentram, merasa damai. Kenapa? Karena di rumah tangga itu orangnya ramah. Bini ramah awan laki, laki ramah awan bini, anak hormat awan kawitan, kawitan sayang awan anak, rumah bagaikan surga. Ini kadang-kadang kita, ya Allah, awan urang ramah, tapi kadang di rumah marah-marah. Sesalah ada urangnya datang hari ini nih. Hiih. Mun awan urang ramah bangat, ibu-ibu sama jua. Mun baharaguan di rumah urang nampak ikhlasnya. Tabungkuk-bungkuk basasapu, maipi'i cawan nang tahambur. Mun di rumah maka am basasapu sambil bamamai. Tatamu cawan, ini abahnya haja ini kebiasaan di mana minum disuruh manak cawan jua diandak abahnya, panat aku. Ada urangnya di belakang dudukan. Nang laki sama jua. Awan bini urang ramah. Melihat bini urang lalu, "Handak ke mana, Cil?" jar. "Handak babelanji aku," jar sidin. "Hati-hati, Cil ai, kalu ku tadangsar, jalan licin." "Inggih, terima kasih, pian perhatian wan ulun." Sakalinya tup tadangsar, tahantak, lakas mangapung, maangkat. "Hati-hati, Cil," jar. "Sakit kah, Cil? Amun sakit, baurut." Bini urang. Takana bini saurang hanyar kaluar, "Handak belalah haja tu," ujar. "Siapang belalah?" ujar nang bini. "Urang handak babelanja." "Jangan lawas," jar nang laki. "Napang ku cari lawas," jar nang bini. "Duit kadada." Itu kan nyinggung laki kada baduit gawian tu. Oh, jar nang laki, "Hati-hati tu, jalan licin." "Tahu ai aku," ujar sidin. Sakalinya tup taduduk, "Han, tu kupadahakan sakit luku," ujar nang laki. Semalam maka bini urang, ya Allah, ramahnya. Sakali bini awak disariki. Padahal bini urang kada suah bejasa awan kita. Yang mangandung anak kita kan, yang mangandung kan bini kita. Mana ada urang mangandung anak kita? Amun urang mangandung anak kita itu berbahaya. Itu dapat bonus ngintu. Tetap bini kita nang mangandung, melahirkan taruhan nyawa, bilang asa rabit dunia melahirkan. Bukan nyaman urang melahirkan tuh. Cakanya nyaman ibu-ibu di belakang tuh hakun ai tiga kali seminggu berenak. Cuman ngalih urang melahirkan. Masa bini salah sedikit disariki. Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Cobalah, Pak, peri kebinian sedikit. Jangan disariki bini, maras bini. Bini kaya itu jua. Mun awan laki urang, beuh, hati-hati minta ampun. Hanyar datang tamu, kakalinting mulahakan banyu. Manyurungi. Hanjilum ha manyurungi. Minum, Pak. Jangan ripot-ripot, Mbak, aja. Enggak ripot kok, aja nang bini tadi. Sakali laki awak bulik begawi, setengah jam kada ulahakannya banyu. Ujar nang laki, ulahakan banyu, Ding. Kada melihat ka aku auran, ulah surang, aja. Ada urang di belakang tuh urangnya. Maka mulai pulang ini tidak ada lagi kekasaran cakap di antara kita. Untung, jar Nabi. Amun handak untung, handak nyaman di rumah tangga, ramah pang, apa salahnya? Awan urang pang kawa ramah, masa awan laki surang kada kawa ramah? Makanya jar guru ulun, yang baik itu kita berumah tangga tu jangan berbuat apa nang kada disukai laki, laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini. Apa nang kada disukai laki, bini kada bulih mambanding-banding laki saurang awan laki tatangga, kada bulih. Tatangga ni hanya satahun bakaluarga kawa manukar Honda Nmax dah. Awak 5 tahun kada kawa nukar sapida napapa balum. Oh, sapida Nmax haja kada tatukar. Lalu bacakap, abahnya napapa ai ja bahimat bagawi kakaitu ha, bajalan di tampat rajaki. Coba lihat laki Inor subalah tu satahun jua urang batukar Honda Nmax itu rawan panci takipai liwat lungkang. Laki jua jangan melakukan nang kada disukai bini. Apa nang kada disukai bini? Laki kada bulih mamuji wanita lain di hadapan bini surang. Itu rawan mangkuk tarabangan liwat lalungkang. Mun handak mamuji, pujilah bini surang. Bilang awan bini kita, "Ding, indahnya bulan tak seindah wajahmu." Padahal kadapnya minta ampun. Manyanyamanakan ni bini urang dipuji, kadada gawian kalo. Nang kadua, laki berbuat apa nang disukai bini, bini berbuat apa nang disukai laki. Apa kesukaan bini, turuti. Bini handak batukar jilbab, tukarakan. Bini handak batukar baju seragam, tukarakan. Bini handak batukar berlian, tukarakan. Bini handak batukar kalung, tukarakan. Bini handak batukar galang, tukarakan, asal ada duitnya. Gampang. Bini kaitu jua. Napa kesukaan laki, turuti. Laki handak minum kupi, ulahakan. Laki handak makan limping, limpingkan. Laki handak makan cincau, cincaukan. Laki handak kawin pulang, kawinakan. Selesai tu. Yang ketiga, wabaka ala khati'atihi. Mau menyesali atas kesalahannya karena hatinya baik. Hikmah nang kita ambil, jaga hati, jangan besarang penyakit hati. Penyakit hati nang membahayakan tu, jar Nabi, ada tiga. Pertama, al-kibru, punya sifat penyakit sombong karena ada kehebatan. Iblis itu kurang apa? Ibadahnya, jangan silap, dalam kitab disebutkan 800.000 tahun baibadah. Sebelum dilaknat namanya Azazil. Sidin itu waktu belum dilaknat pernah jadi guru malaikat. Kita saalim apapun, sehebat apapun, asa kadada bisi murid malaikat. Kalau bisi murid buntat ada, kadang masuk kadang kada tu buntat. Mun kawat, mun selalu bulik itu namanya bantot. Nah, mun kada sekolah sama sekali, bangking ngarannya. Jadi lah labih kurang aja ini malaikat muridnya. Bukan main amalnya, tapi karena merasa hebat daripada Nabi Adam, maka dilaknat oleh Allah nang sudah berdiam di surga, keluar daripada surga. Kita ni pulang am, belum masuk ke dalam surga, mau acup kada jadi masuk surga. Urang sumbung tu suka manyalahakan urang, tapi inya kada mau disalahkan. Manyalahakan harat, tapi disalahkan kada mau. Apabila inya disalahkan kada kawa mailak, inya mesti mancari salah urang pulang. Nyaman bakawan salahnya. Urang manakuni, rupanya kita ni bapanau di gulu. Kada kawa mailak lagi, satabah ganalnya. Lalu ditagur urang, "Ucil," jar, "pian ada panau di gulu?" "Hiih," jar, "aku bapanau di gulu. Tetanggaku bakurap lagi," jar. Nah, kan? Artinya apa? Jelek aku, masih ada nang jelek pada aku lagi. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa tidak terganggu mun kawan begaru kan jabul tuh. Nah, berarti masih ada nang jelek pada aku. Orang sombong itu timbul gengsian. Jadi apabila gengsi itu ada punya sifat sombong. Orang gengsian ni kada tahu, kada mau betakun. Tu orang gengsian. Ada orang Banjar bejual itik, nang handak manukar orang Jawa. Jadi jar orang Banjar, "Itik, itik, Kang." Jar orang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Nya kada tahu jua napa lanang wedok tu, kada paham jua sidin. Pulang din pulang, "Itik, itik, Kang." Ujar orang kita Jawa, "Iki lanang apa wedok?" "Bisa ai, Kang ai," jar, "berenang, cuman kada pati laju. Tuha ada itiknya." Han. Apa salahnya betakun? Tapi kadang-kadang urang gengsi kada mau betakun. Tulak ke kota, urang kampung tadi bedua tulakan. Sakalinya sampai di kota disurungi minuman lemon seperila. Nang hirang tu, nang butul kaca. Begitu dibuka, cus ja nyambur. Mai jar nang seikung, "Mantapnya minuman urang kota, kaya ular sambur." Begitu dibuka langsung menyambur, sakali ditumpah ke cawan mendidih. Mai jar nang seikung, "Banyu manggurak tahu. Ini kada kawa dinginum," jar sidin, "ni manggurak ini banyu." Mantap jua urang kota ni nginuman banyu manggurak. Jadi jar tuan rumah, "Silahkan minum, Mas." "Dak lah," jar, "kami manunggu dingin." "Oh," jar tuan rumah, "ni kada dingin kada," jar nang bedua, "kami ni tuha dah, kada kawa diwaluhi. Jelas manggurak, napa dinginnya? Jelas ai banyu panas manggurak nintu," jar sidin. Sakalinya diminum oleh tuan rumah karena sumbung, rugi kalah. Oh, jar nang bedua, "Kita rugi kalah awan tuan rumah. Tuan rumah sanggup minum banyu manggurak, kenapa kita kada? Pokok kita nginum jua lah," jar sidin. Melatup, melatup lah ilat, kada masalah lah. Sakali dinginum kada panas, kenyamanan sidin. Ai, sidin kada panas. Nyaman tahu. Handak minta tambah supan di rumah urang. Jar nang sikung, "Kada usah khawatir, kita kan masih di pasar, kita tulak surang haja ke toko, cari di situ, nanti kita minum puas-puas." Jar nang sikung, "Apa miriknya?" "Kada perlu mirik," jar, "nang panting butul kaca warna hirang, selesai." Tulak ka pasar, masuk ka dalam toko, nang ada jual butul-butulan. Tatalingok jar nang urang, "Manukar napa pian?" "Nanti dulu," jar, "tingok-tingok dulu," jar. Tingok-tingok, tingok, sakalinya tatingok kicap-cap bulan. "Nah, itulah yang hendak kami beli." Sudah dibayari, inta bukaakan sidin. "Bukaakan pang, Cil," jar. Jar nang acil, "Napa dibuka di sini, kena tabalik." "Kami," jar, "kada handak bawa bulik kada, kami handak ku minum habis di sini pang sudah," jar sidin. "Oh," jar acil, "kada minuman kada ngini." "Beuh," jar, "kami hanyar nginum, kada usah dibuali. Hanyar minuman, nampak bangan mantang urang kampung dibuali pulang," ujar sidin. Nah, sakalinya begitu diminum, ya Allah, masinnya luar biasa. Tapi karena sudah talanjur, ditarusakan ai minum tadi, bulik ka rumah 2 hari bahiraan. Han. Kajadian sombong, makanya kita ni kada boleh sombong. Sehebat apapun kita, tidak terlepas kerja sama orang lain. Maka sehebat apapun kita, kada boleh merasa hebat. Sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Jadi penceramah hebat kenapa? Karena ada yang mendengari. Amun yang hadir mendengar kada ada, ulun disuruh ceramah saurangan di masigit nih. Jar kada parlu. Ulun tahan bulik batingkaung. Ceramah saurangan maka kada, biarnya dibawakan urang tali. Jar kawan nih, mun kada hanau gula, mun kada ranyau gila, antara dua haja. Mana nyaman. Jadi anggota dewan, jangan sombong karena pian duduk di situ karena ada yang mendudukakan, ada yang milih. Mun yang milih kadada, kaya pang duduk di anggota dewan ngintu? Ulun kada suah duduk di kursi dewan, ulun di rumah duduk kursi saurang, walaupun kursi plastik. Tapi ulun puas, dak ada nang wani manggisir kursi ulun. Gisir cuba ulun ambil pulang. Kenapa kursi-kursi ulun, rumah-rumah ulun, yang nukar ulun, yang duduk ulun, terserah ulun, masalah buat lo. Nah. Kalau kursi dewan 5 tahun akan datang betarung pulang, entah duduk entah kada lagi, maka kita kada boleh sombong. Urang sombong tu gambarannya kaya buah kelapa tu, buah niur. Niur tu kan tinggi jauh di atas, punggungnya ganal, batangnya karas. Dia merasa berkuasa. Kenapa? Karena badannya kada bakal tumbang, karas awaknya. Nah, punggungnya ganal, kada bataha rabah, tinggi ke atas, buahnya halui. Kaya ganggam buahnya. Itu gambaran urang sombong. Amunnya masih di atas, urang hormat. Handak manyabit niur kan harus hormat hulu. Karena silau. Tapaksa ai nang mana jar sidin ni nang tuha, katuhaan kah kaanuman kah jar sidin. Bagamat sidin manyurung sabit tuh. Bagitu tup sabit sidin, gugur, adalah nang manyambut? Dada urang basabit niur, tup, gugur disambut, dada. Tarai sambut mau bincul dahi. Bagitu gugur bukahan urang. Bagitu tup gugur bukah urang. Dicari urang, ditagah, tatamu cucuk urang wan parang. Timbai urang ka higa. Sudah itu diangkut pakai ambung pulang. Diangkut pakai ambung, tumpah ka anak sungai pulang. Dihandar pulang, timbai ka langkau, tajak batang panyulak, dikuyak pulang ini apa kelapa, sabutnya timbai, dibakar, niurnya pulang dibalah, timbai ka atas langkau. Kami sana balangkau. Hanyar dihidupi api di bawah, masak niur di atas, datang ibu-ibu mambawa panyungkil pulang. Nah, disuduknya panyungkil niur tadi, tagulung-gulung niur tu kana suduk. Sudah itu diapii pulang, diangkut pulang awan bakul, masuk ke dalam karung, tumbuk dalam karung pulang, diikat dalam karung, tinjak ka kalutuk pulang, bawa ke gudang sana, ditakal naik ke gudang, masuk pabrik, hampasnya dibuang, minyaknya pulang, masukakan ke dalam rinjing pulang, masukakan ikan karing nang hapak tu pulang. Nah, apa ada nasibnya kelapa karena sombong. Maka kita ni kada boleh sombong sehebat apa.